Turasubiye kubaramutsa no kubaha ikaze banywanyi mudahwema gukurikira Hejuru TV imboneshakure bashikiriza amakuru hamwe n'ibiganiro biba bigezweho mu ngingo zigiye zitandukanye. Turabahaye ikaze muri uyu mwanya w'amakuru twabateguriye ku mugoroba wo kuri uyu wa gatatu. Turi kw'igenekezo rya 4 kwezi ni Kigarama umwaka ni 2024. Turabahaye ikaze aho muherereye mwese bari mu bice bigiye bitandukanye imbere mu Burundi, abari mu bice bitandukanye mu bihugu bihana imbibe n'u Burundi, bari mu bice bitandukanye ku mugabane wa Afurika n'abari ku migabane ya kure, mwese turazi ko mutwumviriza. Turabakengurukiye cyane kandi turabahaye ikaze muri uyu mwanya w'amakuru agezweho. Ahantu hatagira ubutungane hoza umunyamahanga gute ngo azanye umutahe wiwe kandi atagira uwumuburanira. Niko Perezida Evariste Ndayishimiye yashikirije kw'igenekezo rya 25 kwezi k'umunani 2021. Mu minsi iheze hari kw'igenekezo rya 28 Munyonyo 2024, Perezida Ndayishimiye yagize ati "Mana, aba bantu ni rwawe ntabwo ngishoboye, kubera ivyo rero jewe nyica utware abo bantu bawe kuko ntavyo ngishoboye." Abantu bakwaka ikintu utari bubone, umukuru w'igihugu rero bakamwaka ikintu bazi neza ko atarobine afise akivomamwo, kandi utakiduhaye rero kuva ubu turakwica. Kuva Perezida Ndayishimiye yoba yarashikirije mu masengesho ya CNDD-FDD ku cicaro gikuru i Bujumbura kuri iyo tariki ya 28 kwezi kwa 11 2024. Kw'itariki ya 3 Rusama uyu mwaka turimwo 2024, Perezida Ndayishimiye yaragize aho yifuza kurongora ikindi gihugu, aho yagize ati "Ndababwire, nta gihugu kigoye gutwara nko Burundi, nopfuma ntwara Ubuyahudi mu gihe ca Yezu." Nawe yatwara indyandya, abiyorobetsi, ibibore mu mutwe hamwe n'ibindi. Niko rero ivya Edeni vyamuruhishije, ubu yifuza Ubuyahudi. Barundi muruhurire Perezida. Ni kenshi Perezida Ndayishimiye yumvikanye ariko avuga ko hagomba kuririra ubutungane mu gihugu c'u Burundi. Kenshi Perezida Ndayishimiye yagiye aragiriza bamwe mu bafatanije kurongora igihugu nawe ko bariko baronona amatungo y'igihugu. Ni kenshi rero izo ndongozi yoba yarazagirije ko ziriko zirarya bene gihugu. Akarorero murakazi mwese kw'iduga ry'isukari mu mezi abiri aheza, aho umukuru w'igihugu Perezida Ndayishimiye ubwiwe yoba yari yamirije ivyashikirijwe nawe na Sosumo, yoba yari yadugije ikiro c'isukari kava ku 3,000 kigashika ku 8,000 vy'amarundi. Abantu benshi rero bakaba barashimye Perezida Ndayishimiye, nubwo nyuma bavuze ko ata kinini cagaragaye nk'impinduka. Igihe Perezida Ndayishimiye yavuga ayo majambo, yavuze ko azanywe no kurira imbere y'abacamanza. Aho hari ku majambo twahereyeho kw'igenekezo rya 25 kwezi k'umunani 2024. Imyaka 3 nyuma y'ayo majambo rero bucatangura inama yo kurondera abanyamitahe bozana imitahe mu Burundi. None ko Ndayishimiye abize ko atawuzana umutahe wiwe ahatagira ubutungane, k'ico bacarahindutse. Muganga Christophe Sawe yabaye akarorero kadasanzwe, azana abanyamitahe akuye muri Suisse, yubaka ibitaro vy'akarorero mu karere Gira Hospital, tangura kwinjiza amadolari menshi ava mu bagwayi bo mu karere. Acugura ibitaro yakejwe na Perezida Nkurunziza ngo akoze igikorwa kidasanzwe. Membo yarayibonye kwa 30 kwezi kwa 3 2022, aho yahagarikwa n'iperereza Gira Imana ntiyicwa. Ubu yarazwe vya bitaro yaruhira, navundiye mu bohero rya Ruyigi. Urubanza rwiwe rero rwarananiranye. Indiriza rwiza atunga abandi rero bararushiye banyagutwabo, bategekwa guha ingabire ibihangange, bahakwa amasoko kubera batari buhiganwa na generale. Bose rero ntibagira ubutungane bubatabara. Bamwe rero baragandaguwe, abandi baranyuruzwa. Christian Ndizeye batazira Bareze, Thierry Kubwimana, Jackson Simbananiye batazira Kirahwata, Joseph Icuburundi na Juvenal Cishahayo, Rodrigue Nzeyimana, Theodesia Shaki batazira Aime Nshuti, Leopold Habarugira, Oscar Ntasano, Evariste Nyandwi batazira Amatwi n'abandi benshi cane. Abo bose rero arishwe n'iperereza ry'u Burundi, nta n'urubanza rwigeze rubaho. Aho rero ntituvuze
Iturirwa ry'isoko nkuru ya Bujumbura niyo nyene hari ibimenyetso vyinshi ko ryaturiwe n'iperereza ry'u Burundi n'amatohoza nyezina yigeze akurikira. Aya manama yose avugwa soba inkinamico mu gihe ata butungane buriho. Tubibutse ko Varisito Ndayishimiye mu minsi iheze yoba yaratanze itegeko ko hari abanyororo bagiye kurekurwa ku kigongwe ciwe, ariko ntivyakozwe na n'ubu baracarindiriye. Gusa rero ku rundi ruhande mwikete umushikiranganji w'ikiga ca leta Audace Niyonzima yandikiye abashikiranganji bose kuwa 29 ukwezi kwa 11 2024 yabasavye guhagarika gusohora amahera yari yategekanijwe gukoreshwa, ariko akaba yerekeye ibintu bidahambaye cane cane bitihutirwa cane. Audace Niyonzima rero akaba yaramenyesheje ko ariko arasubiramwo ibijanye n'amafaranga leta izokoresha uno mwaka. Mu ndwi iheze rero Audace Niyonzima yari yagirishije inama ikigo BR gitoza amakori. Ico gihe rero yatangaje ko mu mezi ane aheze habaye igihengeri c'imiliyaridi 110 mu mafaranga leta yategekanya kuba yinjije. Tubibutse ko rero mu nteguro y'amafaranga leta izokoresha no mwaka hari hasanzwe hari miliyaridi zirenga 400 zitazwi iyo zizoba. Ubutunzi rero bwifashe nabi mu gihe n'amafaranga y'igihugu bandanya kononwa. Iri kete rero ry'umushikiranganji Audace Niyonzima ryerekana ingene ubutunzi bw'igihugu bwifashe nabi muri kino gihe, ni mu gihe n'ifaranga ry'u Burundi ribandanya guta agaciro ku rugero butari bwabeho kuva Burundi bwikukira. Ibintu vyankenerwa navyo biriko birabura rwose mu Burundi. Akarorero rero twaraye tubahaye n'abantu bariko barapfa kubera kubura imiti yibonetse, nayo rero ikaba izimvye cane. Ngeze naho rero hari inkuru yasakaye ingene mu bitaro batacakira abantu nikora bakoresha amakarata yo kwivuza bahabwa n'ubushikiranganji bwo gufatana mu nda. Rero ntituvuze n'igitoro kiza kiraboneka indwi nka 2 canke 3 hanyuma kikabura amezi. Nabere gutya rero umuryango wa President Ndayishimiye ukabandanya gukoresha uburyo bw'umurengera. Tubizi ko n'ayo mafaranga yo gusumira President Ndayishimiye n'umuryango wiwe yabwirijwe kabiri uno mwaka yavuye ku miliyoni 350 adozwa ku miliyoni 720. Byatangaje benshi mu gihe umukuru w'igihugu yigamba ko afise ibigega vyuzuye imfungurwa. Umukenyezi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye bandanya kurwiza ingendo mu bihugu bitandukanye. Buri kwezi akora ingendo ziri hagati ya 1 na 3. Izo ngendo zose zikaba zitwara n'uburyo butari buke nari ryategerezwa kugira abamuherekeza. Ubutegetsi bwa Ndayishimiye ntiwengeshanya gukora imanza zo konona amafaranga y'igihugu mu bintu bidatahuritse. Umwaka w'umuryango w'umukuru w'igihugu tunganya ibikorane bibiri wita ngo nivyo gushima Imana. Ivyo vyose rero biri kwa miliyoni atari make. Umwaka rero haratunganwa n'urugendo rw'urumuri rw'amahoro ruca mu ntara zose z'igihugu. Urwo rumuri rero kugeza ubu rundi baribaza iyo rwazanye n'ico rusigura. Ivyo byose rero bikaba bitwara uburyo bw'igihugu. Mugira amafaranga y'igihugu yononwa gutyo kandi bigaherera ku mukuru w'igihugu n'umuryango wiwe, unasigara yibaza ivyo abashikiranganji bagiye guhagarika gukora ngo ntivyihutirwe. Igituta ko bari kuvuza abantu aho nikora. Gusa ikibazo gihari nuko abasuma badahanwa. Muri Nyakanga 2024 umushikiranganji ajejwe gutera Ibrahim Uwizeye na Audace Niyonzima baremeje imbere y'inama nshingamateka amafaranga ari yitezwe ko azova mu butare nayarenga miliyaridi 250 cavuyemo. Ubutare bwaragurishijwe ariko amafaranga ntiyinjiye mu kigega ca leta. None ayo mafaranga yagiye hehe? Ni nazo yabazwa bari mu gacereri. Aho nitwibagiye n'imiliyaridi 245 zari zateguwe gukwiragiza ubukwavu mu banyagihugu mu mwaka uheze. Aho hafi rero umunyagihugu wese w'Uburundi yobaye yarahawe n'imiburi udukwavu 2. Itangaje benshi mu gihugu ntibigeze bumva hanavugwa ivyo gutanga n'inkwavu. Ayo mafaranga rero yahawe ibiro vy'umukuru w'igihugu. None yoba yaragiye hehe? Leta ntishaka gukora ivyo tuma yizigirwa n'amakungu, kuko gushika muri 2015 amafaranga ashika kabiri cayo leta yakoresha yava mu bagenzi b'u Burundi. Ayo mafaranga rero mva makunguru nayo yafasha ko ifaranga ry'u Burundi rigumana agaciro. Kuva rero haje kiringo nkora baracagaza canke nziza, imfashanyo nyinshi zarahagaze. Leta ya Ndayishimiye yari yatanguye yizewe, isabwa rero kubahiriza agateka kazira muntu no gutunganya intwari ibereye, ariko vyaranze. Kunyuruza abarundi vyabandanije kwimonogoza, kubahohotera no kubabuza umwidegemvyo biriganje.
kuri ibi biturire no konona amatungo y'igihugu niyo ngendo y'ubutegetsi buhari mu gihe ibintu bitifashe gutyo biracagoye ko igihugu gitora n'akayoko mu gisata c'ubutunzi. Amarira y'abarundi batagira ivyankenerwa agiye no kubandanya yongerekana mu gihe Perezida Ndayishimiye we yivugira ko abarundi bariko bamusaba ibintu bazi neza ko atagira ibombo azobivomamwo. Ikibazo c'imiti rero kirakomeye cane kuko kiriko kivugwa cane hirya nino, ariko benshi rero bavuga ko babuze umuti ahantu hose mu Burundi, kandi bakavuga ko imiti isigaye izimvye cane. Nkahe rero uyu munyagihugu yanditse ku wa kane uheze kw'igenekezo rya 28 Munyonyo, aho yagize ati mwiriwe neza, mu Burundi bwacu turagowe, mfise abagenzi babiri baraye bitavye Imana, umwe yari afise handevu yo kuzomubaga kubera imiti yatayo, ubundi nawe rero umuti bamuvura bari bamubariye ko yotuma ko mu Rwanda. Gutuma mu Rwanda rero navyo murazi ko bitoroshe kubera imbibe zugaye, saba kuronka abagendayo n'indege. Bose rero uyu mwanya rero kabaye kubera kubura imiti, umwe yitavye Imana ku bitaro Museka mu Kinindo, uwundi nawe rero yaguye muhira. Rero nanje nahavuye ngira ikibazo, nagiye kugura umuti w'inzoka muri farumasi, kinini cahora kigurwa ku majana 3 y'amarundi, uyu munsi ni 1000 c'amarundi. Rero ndabihevye kuko ntayo mfise, ibinini bitatu twahora tubigura amafaranga y'amarundi amajana 9, ubu ni 3000. Iruhande y'ifaranga rero ryataye agaciro, ikori ku miti iva hanze naryo ryaraduze rwose, kuko iryo duga ry'ibiciro ry'imiti ririko riva ku bintu vyinshi. Cambere n'ingene ifaranga ry'Uburundi ririko rirata agaciro, bigatuma rero imiti iva hanze ishika mu Burundi izimvye cane, handi rero hakazimba ivyo bakoresha mu gukora imiti. Abakorera muri ico gisata bakavuravuga kandi ko leta Ndayishimiye yadugije rwose amakori ku muti uvuye hanze. Inkurikizi rero ziriko ziraba nk'uko twabihaye n'umwe rero mu badukurikiranira hafi, nk'uko abarangura imiti baheza bagahitamwo imiti idakwije ibisabwa vyose kugira bazane iyizimbutse. Ikibazo rero n'umushikiranganji Dwine Baradahana arakwiye no kugifata mu minwe, ko igisukari yakuweko amakori kugira vyorohe kuyirangura hanze, n'imiti rero nayo iva hanze irakwiriye gukurwako ikori. Muri kino gihe iriko irazimva cane, ariko ikibazo kiguma hahandi, ikori riravako inyungu ikaba iy'abarangura. Nyagihugu rero usanga agumya agowe. Abarangura imiti rero nabo ni bande? Ni ba generali. Ingingo ifashwe yocungerwa ngene ishikira umwenegihugu mutoya. Hari umuganga rero wasomye iyo nkuru yamuditswe na Pacifique Ninahazwe, nawe yagize ati je ndo muganga. Albendazole mu kwa kane yagurwa amajana 3 y'amarundi, ubu aho ndi ni 1500 y'amarundi ku kinini kimwe. Antibiotique ikunzwe cane bita Clavox SP mu kwa gatatu yagurwa 15,000 y'amarundi, ubu 60,000. Albendazole SP yahora ku majana 7, ubu rero tuyidandaza 2,500 y'amarundi. Rero ntituvuze ko ya miti ya hypertension, ama insuline, imiti y'ibitigu, indwara z'abakenyezi zikomakomeye, twe ubwanwa bwarafutse umunwa. Yo magorwa rero abarundi barimo. Ku rundi ruhande rero no ku yindi nkuru ari nayo tugiye guhereza ko umunyagihugu ariko atabarizwa maze iminsi 5 atawuzi yari nyuma yo guhamagarwa n'umukozi w'iperereza. Umunyagihugu atabarizwa yitwa Kazungu Joseph, n'umusore afise imyaka 38, avuka muri quartier Gituro, zone Kamenge, komine Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura. Ariko rero yari yaravuye aho avuka aja kuba muri quartier Asiatique Bujumbura nyene. Ubuzima bwa misi yose umunyagihugu asanzwe yikorera utwiwe, vyakorera akaba afise inzu yakira ingenzi mu Kamenge, hoteli iri hafi y'ibarabara rikuru Route Nationale 1, akaba rero asanzwe ari umukomisiyoneri w'imodoka mu gisagara ca Bujumbura. Tubanze tumenyeshe ko umunyagihugu rero atabarizwa Kazungu Joseph mu myaka yeze yigeze kuba ari umubanyi w'uwo mukozi w'iperereza Mathias Joseph Niyonzima, azwi cane ku izina rya Kazungu. Bose rero bahoze baba hamwe muri quartier Gituro ya zone Kamenge. Umunyagihugu rero yavuye aja kuba muri quartier Asiatique, umukozi w'iperereza nawe aja kuba muri quartier Carama. Ntibahoze rero babana mu rupangu rumwe, keretse ko inzu babamwo zari kw'ibarabara rimwe muri iyo quartier.
Kuri uwo munsi wa kane rero igenekerezo rya 28 ukwezi kwa 11 niho umunyagihugu Kazungu Joseph yahamagarwa kuri telefone yiwe n'umukozi w'iperereza Joseph Mathias Niyonzima batazira Kazungu nyene. Yamuhamagaye rero mu masaha y'imbere y'umutaga amubwira ko yomusanga mu biro iwe i Bujumbura hafi ya Katedrale Regina Mundi, kubera ko Kazungu Joseph ataco yiyagiriza kandi akaba yarazi ko yigeze kuba ari umubanyi w'uwo yamuhamagaye. Yaciye afata imodoka yiwe asanzwe agendesha mu bwoko bwa Vox agenda rero kwitaba wa mukozi w'iperereza yamuhamagara. Kuva umunsi rero ntawuzi umunyagihugu Kazungu Joseph aho afungiwe kuko na telefone yiwe yazimije kuva ico gihe kandi ntawuzi ahari ya modoka yiwe yari yagiye ajanye. N'inshuti rero zaragerageje kubaza mw'iperereza bishura ko batazi ivyo umunyagihugu. Ubu rero ubwoba ni bwinshi cane mu nshuti za Kazungu Joseph basaba kumenya iyo yoba ari nuko amerewe. Muri Kirundo na Makamba hasubire kwibonekeza amajambo y'urwanko yerekeza ku batavuga rumwe n'ubutegetsi no gusaba ko abatavuga rumwe n'umugambwe uri ku butegetsi bo kwicwa. Mu mpera z'indwi iheze abanywanyi b'umugambwe CNDD-FDD mu makomine ya Busoni na Nyanza Lake mu ntara za Kirundo mu buraruko hamwe na Makamba mu manuko barateguye imyerekano yo kwerekana inguvu abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD bo n'imbonerakure barakoresheje amajambo akoresheje ku batavuga rumwe n'ubutegetsi n'abarongoye imigambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi. Utavuga rumwe n'umugambwe uri ku butegetsi bakiyamiriza inyifato igamije imishamirano ya politike mu gihe hegereje amatora. I Busoni abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe CNDD-FDD bahuye inyuma y'ibikorwa rusange bakoraniye ku mutumba Rurira muri zone ya Murore. Umwe mu mbonerakure ziri muri komine Busoni yabwiye SOS Media Burundi ati nkuko twari tuvuye mu bikorwa rusange benshi muri twebwe twari twaje ibipanga bose bari bahawe itegeko ryo kuza mu myambaro bikarashije n'umupira w'umugambwe. Iryo tegeko bw'amasoko yacu ryari ryatanzwe n'urongoye umugambwe CNDD-FDD muri iyo komine ni Vitali Bucumi. Nkuko rero bigenda mu nama zose userukira umugambwe uri ku butegetsi muri komine Busoni niwe yavuze ijambo. Cumira akaba yaribukije ko amatora ariko yegereje ashimika avuga yuko intambamyi zose zitegerezwa gukurwaho. Karabwiye ikoraniro ry'imbonerakure ati tubwirizwa kwitegurira intsinzi irengeye urugero. Intambamyi ziri imbere y'umugambwe wacu nta kibanza zifite ku isi y'abazima. Akaba rero yarateye ubwoba abo bose batavuga rumwe na CNDD-FDD. Reka duhereze amakuru ngaha mbasabe kugira ngo ntimuze gucikwa n'ibindi bigiye bitandukanye tuzobandanya kubagezaho kuri iyi mboneshakure ya Hejuru TV. Mana bahezagire.